Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဇီရောင်ကောင်းစေတဲ့ သန့်ရှင်းဂါထာတော်မြတ်ကြီး၊ ဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ် 29 ခေါက် အိပ်ရာထတိုင်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါ။ ဈေးဆိုင်ဖွင့်သည်နဲ့ သက်စေတဲ့ တစ်ခေါက်ပို၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါ။ ဇီရောင်ကောင်းပြီး လှလှပပရွှင်လန်းစေ၏။ ဘေးအန္တရာယ်ပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘဂဝါ ဣဇာနေ သိဋ္ဌယ ဣစိတံ မဟာလဘန္တု မေ ဇယမင်္ဂလံ။ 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 Bhagavā isāne satthiyyā isiddhāma labhantetu me jayamaṅgalaṃ. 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဇေယျကောင်းစေတဲ့ လရှင် ဂါထာတော်မြတ်ကြီး၊ ဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ် 29 ခေါက် အိပ်ရာထတိုင်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါ။ ဈေးဆိုင်ဖွင့်သည်နဲ့ သစ်စေ့တဲ့ တစ်ခေါက်ပို၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါ။ ဇေယျကောင်းပြီး လတ်လတ်ပါ ရွှင်လန်းစေ၏။ ဘေးအန္တရာယ်ပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavā isāne satthiyyā isiddhāma labhantetu me jayamaṅgalaṃ. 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 Bhagavā issanti diṭṭhiyā issidhammaṃ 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 labhantetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā isāne sakkiyā isiddhammā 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 labhantetu me jayamaṅgalaṃ.